Focos de auscultación cardíaca. A continuación vamos a buscar nuestros focos cardíacos con nuestro fonendoscopio para realizar la respectiva auscultación. El primer foco a buscar es el aórtico, que se encuentra en el segundo espacio intercostal con paraesternal derecho. En este vamos a tener su respectivo ruido cardíaco. Luego vamos a auscultar el foco pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal con borde paraesternal izquierdo, es decir, al otro lado del aórtico. Igualmente vamos a determinar el ruido cardíaco del mismo. A continuación, el tricúspide, que se encuentra en el cuarto espacio intercostal con línea paraesternal izquierda o borde esternal izquierdo inferior, para determinar su ruido cardíaco. Tenemos el foco mitral, que se encuentra en la línea axilar al quinto espacio intercostal con línea medioclavicular izquierda, determinando así su ruido cardíaco. Foco aórtico accesorio. Este se encuentra en el tercer espacio intercostal con borde paraesternal izquierdo y se puede apreciar de mejor manera los fenómenos acústicos valvares aórticos.